Manamnam nga murder iti maikaso kinti may sa barangay Tanod amanagan iti Joel Kibilan 25 ti tawen na. Kalpasan na nga pinaltugan iti may sa amannalon idi lang maminsan nga kalman adagopit nga insigida anatay kalpasan adimmanon iti may sa nga balay pagagasan. Iti nagbalin nga biktima ket managan iti Eufemio Tabin 42 ti tawen na nga agnay iti barangay Pila Kabugaw Ilocosur. Basar ti imparwar nga investigasyon dagiti kaming iti kapulisan iti nadakamat nga ili iti biktima ket napan iminom iti may sa nga video okay bar. Iti pasit iti barangay Juan Cabal iti nasao nga ili aditan nga nagsarak da iti maipagarop nga masuspecha ani Kibilan ket gapuanan ti impluwensya iti arak adda ti saanda nga nagkinawatan dakiti duwa ket kelaat latan nga pinaltugan iti sospek ni Tabin. Awamot iti makaibaga nga nagsango da no diket iti naimatangan laeng dagitoy tattao nga dadjay nga madama nga agin inom datoy sospek imuna nga rimwarta mapan umisbo. Gaputa awan ti available pa ila nga CR ije undag iti daytoy nga establishmento. Tata si marunumot adjay victim accordingly naging nalaan da iti heated arguments nga kuna daw no heated altercations nga iso ti naggapuanan nan iti dayta nga shooting incident nga napasama. Pinadasmet tialen iti preskor iti panik iti maitudtudo nga sospek ket nagkedked nga nagsao ket itimit pinagipatpatangmi ken ni Grayma Tabin biyoda ti biktima ket kasla nagpadlaw kano so ditan nga napandas sinapol iti asawa na ket ditan nga nakita dan iti tricycle nga nagluganan nan iti mismo ang nakapasamakan iti pannakapapatay ken ti asawa na mismo mapambibirukod nga rut nakita mi nga adu ti pulis ti jay pagiinuman di jay ma'am ke nag iji ubing ko barok ke idi adda rumor nga babarito dinamag na no apay nga adda pulis no na red day pagiinuman ma'am timok kunadan ke adda ti napaltugan kunada ma'am ke tatan gaputa kasla nagkibayo ak so day binaon ko nga mapandakitaan no adda ni tricycle ni papang dadi ma'am nakita damo nga adda jayon ke tatak dinamag dayjay manugang ko kun dayjay pulis nga dayjay bagada nga naitaray dita pira ma'am. So nga na pang kami la dita pira ma'am. So dayjay damo isuna nga danon ni. Ditapin ket agsagrap iti dua atama iti saan pay nga mabigbig nga klase nga armas apaltog iti bagina kang ronaan na iti ulo ken tiyan iti maitudtudo nga sospek ket adda pay lang iti kustodiya iti Philippine National Police iti ili a Kabugaw. Para ti Preskor, Ryan Pardo.